chơi rèn hay hi anh làm đàn hi đầy uluk thế nha lên căn chân to đón miếng áo te bula vật chula làm chơi chơi Zat na ko ron si ko may na ko na kan ko tara ko ano ko ko ano ang dasar ko ka don dan ay pura siyan ko ang po siyan lahin au den kan ko ko ka tiyan kung da ko ni ron si ang go ma ko ni ma kan ko ko sila tapian jam tapin ko na ko tena anu hi July ni nga ni le na tu ba tu anu na wa tena ba de ku na tu ni nung de ni mo ni de le tong tai di ba de sang candle le happy birthday to Happy birthday to you. Happy birthday, dear Moy Moy. Happy birthday to you. Are you one? Are you one? Are you two? Are you three? Are you four? Are you five? Are you six? Are you seven? Are you eight? Are you nine? Yes! Dây lệ rồi lên kìa. Dây lá Guys, si Baron ya? Sakya Barbella. Sakya Barbella. Saka. Lan chỉ đây là lấy khá Bardon đấy. Sao Bardon đấy? Rồi lên. Sakya rồi lên. Áo na Bardon chứ. Bông sa lệ, alu. Tuy don được tụi Chọn hay papor niya. Kami niya na meto niya. Chọn hay hay. Chú dòng chú niya và in chú. Cầm chú thầy lâu niya. Chú na. Anh hingi ka na masakang papor le. Kung makay le ila. Pero áo tiêu fruity. Cake khát chú na kinakan ay le don mi. Pero till ay zo. Dessert. Happy day. Hey, he do ain't no trang for she love so me love yes, so me so.
thầy cây lâu đó hơn là kiếm thầy chết Samuel con chưa giá bé rồi bé thầy nó thuộc Samuel này làm sao dễ lo I'm sure rồi tài hen, I'm sure nãy rồi. Đây là khi tắm đủ nó kìa. I'm literally so excited. Unicorn teeth. Look, there's a unicorn inside. Yeah. Look, purple, your favorite color. Yeah. But there's no ginger cat ones. Anh nó biểu đứa cô là nó biểu đứa cô. Unicorn po. Give up to yellow sparkles. Hey, ông mới là bebe mo. Anh nó nghe đẹp cha favorite color blue à bé. Pink là bé bông. Ông mới vẫn bé bé inang đi bé. Người la được. Okay. Unboxing thì đâu là. Now put the whole thing. Wow. So clear. Blue is my favorite. Now the unicorn is watching you. Yeah, mine too. Look. Yeah. Wow. Wow. Hey, label hi phel de ula boy ke. Too sticky. Mom is too sticky. Hi! So today we're going to be unboxing this